Благословен Бог наш всегда, ныне присно во веки веков. Аминь. Христос воскресе, братья и сестры, приветствую вас на свой канал «Чудеса Святого Трика Вячеслава. Правда сильнее». Сегодня я опять к вам с очень важной информацией, и сегодня я покажу вам один ролик из Греции. Это игумен монастыря Каракала Филофей и его взгляд на то, что пытаются сейчас внедрить в Греции электронное удостоверение. Там мне придется на ютубе немножко вырезать. Если вы хотите, значит, пройти, посмотреть этот ролик без вырезки, то пройдите по ссылочкам под этим роликом. Собственно говоря, само интервью, оно немногим отличается от интервью старца Гавриила Афонского, которое я буквально недавно публиковал. Даже такое впечатление складывается, как будто они вместе советовались по этому поводу, потому что буквально некоторые изречения прям точь-в-точь, буквально с некоторой разницей какой-то там. Поэтому и этот ролик я не стал просить мне перевести более адекватно, это автоматический перевод субтитров, просто решил вставить, чтобы время на него не тратить, потому что там придется достаточно долго переводить, потом все это озвучивать. Решил вставить, я думаю, там и так будет все понятно. Может быть, местами титры не очень адекватные, но разберетесь. Для меня было важно показать, что есть священники, священноначалие, игумены целых монастырей, старцы какие-то в Греции, которые говорят то же самое, что говорили наши старцы в недавнем прошлом, как, например, отец Кирилл Павлов, отец Иероним Снаксарский, отец Христофор Турский, многие старицы, в том числе. К сожалению, почему-то у нас в России этих старцев сейчас не осталось. То есть мы остались буквально без духовного окормления. Но в Греции до сих пор живут такие наставники, которые имеют силу воли, силу духа, сказать вот так открыто, произнести правдивые слова о том, что они видят неправильно в этом обществе. Поэтому, если кто-то будет говорить, что вот вы призываете отказаться от документов, я не призываю никого отказываться от документов, я хочу, чтобы все это слышали. Но я вам показываю мнение старцев, священников, которые раскрывают, по моему мнению, правильно смысл всех происходящих событий, в том числе такое явление нашей с вами действительности, явление апостасии, это электронное удостоверение личности и вообще вся цифровизация в целом. Вот послушайте, пожалуйста, отца Филофея на этот счет. Предварю его выступление некоторыми своими размышлениями на один важный стих Священного Писания о властях придержащих. Я думаю, очень важно разобраться в этом вопросе. Хотел бы вам зачитать слова апостола Павла к римлянам из 13 главы. Эти слова порою являются таким камнем притыкания, преткновения, для многих, которые размышляют так. Но если апостол Павел сказал, например, что нет власти, которая не от Бога, то значит там так и есть. И всей власти, которая бы ни была, мы должны слушать ее, подчиняться, повиноваться, но при этом забывать, что сами апостолы почему-то оказывали жесткое неповиновение властям, даже терпели за это побои, их садили в темницу, а в конце и распинали всех апостолов. То есть, когда им запрещали говорить о Христе, они что говорили? А кого нужно слушать более? Вас или Бога? И выбирали получается так, что они этим своим поведением, собственно говоря, образом, жизни показывали, что есть власть человеческая, а есть власть Божия. И там, где власть человеческая идет в преткновение, противоречие с властью Божией, то нужно выбирать повиновение, подчинение власти Божией. Это очень важно. Давайте зачитаем слова апостола Павла о властях. «Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога, существующие же власти от Бога установлены. Посему противящиеся власти противятся Божию установлению, а противящиеся сами навлекут на себя осуждение. Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли не бояться власти, делай добро, и получишь похвалу от нее. Ибо начальник есть Божий слуга, тебе на добро. Если же делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч, он Божий слуга, отмститель в наказание делающему злое». Сейчас пока оставим споры, я сейчас далее попробуем поразмышлять по поводу этого изречения «ибо не есть власти не от Бога», но хотел бы все-таки сделать акцент на чем. Если эту фразу в русском переводе «ибо нет власти не от Бога» взять и вырвать из контекста и применять ее в своей жизни, то здесь можно жестко ошибиться, можно повредить своей душе и даже погубить ее.
Опыт 20 века мучеников, исповедников российских говорит о том, что все-таки бывает власть не от Бога, бывает власть, которая попущена Богом. И об этом говорят святые отцы в своих толкованиях именно на это изречение, что есть действительно Божья власть, а есть власть, попущенная Богом за грехи человеческие, для того, чтобы люди исправились. Понимаете? Вот. И здесь вот в этом стихе все-таки апостол, вот сказав вот такие вот слова «нет власти не от Бога», он нам говорит, а какая она божественная власть. И далее мы четко видим, что та власть, которая четко различает добро и зло. Тут так и написано: «Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых». То есть начальник есть Божий слуга, тебе на добро. Если делаешь зло, бойся. Вот. То есть делай добро и получишь похвалу от нее. То есть здесь нужно очень четко понимать. Вот если, например, во власти есть какой-то уголовный кодекс, скажем так, который запрещает воровать, убивать, то это все закон Божий на самом деле. Мы это и без уголовного кодекса бы соблюдали, правильно? Вот. И поэтому мы в этом случае должны действительно, это добро. То есть вот эти заповеди, которые отражены в Уголовном кодексе, это добро. И мы должны их исполнять, невзирая на то, как бы, вот, какая даже власть, собственно говоря, коммунистическая власть там, или монархия, если она говорит не убивать, мы должны не убивать, в силу того, что это, как сказать, соответствует закону Божьему. Но если вдруг вот эти понятия добра и зла перемешиваются во власти, как, например, сейчас на Западе, да, там, например, открыто пропагандируется содомия. В некоторых странах, например, в Канаде, сейчас узаконивают педофилию. Ну и что? Если такие законы издаются, что же люди, христиане, должны слушать эту власть, что ли? И поощрять вот эти действия власти? Нет. То есть здесь уже, получается, эта власть противоречит Богу. Вот. И понятия добра и зла перемешиваются. Свет становится тьмой, тьма становится светом в понятиях этой власти, да, черно-белым, белое-черным. Поэтому здесь мы власть эту слушать в таком случае не можем. Вот так вот святые отцы толкуют эти изречения. И вот далее хотел бы вам, значит, сказать такую вещь по поводу церковнославянского текста. По-церковнославянски звучит вот эта строка «не несть власть, а еще не от Бога». Если буквально переводить, получается «не есть власть, которая не от Бога». Если посмотреть в контексте эту фразу и взять буквальный перевод церковнославянского языка, он как бы получается не очень верный, потому что апостол как будто бы говорит: не есть власть, которая не от Бога, а существующие же власти от Бога установлены. То есть, получается, он языческие власти все равно обозначает как власти от Бога. Получается так. Вот. И вот эта фраза в церковно-славянском смысле, она как бы вот в существующем контексте, она обесмысливается. Хотя церковно-славянский текст, он непосредственно несет в себе двойную нагрузку. Первое, это вот все-таки, если быть буквальным, то это говорит о духовном смысле вот этого изречения апостола. То, что действительно есть власть, которая попущена Богом, а есть власть, которая от Бога. Вот. И вот та, которая не от Бога, она попущена Богом, она, собственно говоря, она и не власть, ей не нужно подчиняться, как апостолы не подчинялись в том случае, когда земная власть противоречила власти Христа. И вот если нам, вот бывает такое встречается, что начинают священники молиться за власти, да, сплошь сатанинские, вот, и прикрываться вот этим изречением апостола, и, значит, нет власти, которая не от Бога. Так вот, возникает вопрос, а давайте мы в комплексе посмотрим в Священном Писании, что говорится о власти, особенно на наше время, на последнее время, то есть в апокалиптические времена. Оказывается, я думаю, все читали Откровение, там есть такое выражение, когда дракон дает власть зверю. Послушайте, если мы рассуждаем, ибо нет власти не от Бога, то есть вся власть от Бога, но в Апокалипсисе написано, что дракон дает власть зверю. Как же так? Если нет власти не от Бога, а тут дракон дает власть зверю. Значит, Бог дал власть дракону по логике, и значит, этой власти нужно подчиняться тоже. Так что ли? Но тут уже ум, даже и непытливый, начнет задавать вопросы, как так, нет, что-то не то, как это так, дьяволу, что ли, подчиняться, поклоняться дьяволу, признавать его власть над собой? Вроде бы вся жизнь христианина, она должна быть наоборот, противоречить сатане, дьяволу, борьба постоянно, непрестанная, это
во всех житиях святых отражено. Никто из святых дракону не подчинялся. Некоторые даже, вот, например, простой пример, один святой жил на острове, боролся с блудной страстью, и там на этот остров попала женщина, и чтобы не подчиниться этой страсти, он бросился в море, даже думая о том, что лучше он погибнет, чем вот воспылать страстью к этой женщине. То есть вот такая была борьба со страстями, с дьяволом вплоть до смерти. Понимаете? Давайте я вам прочитаю это откровение, все-таки, чтобы нам понять, что такое толкование буквально, вот как многие священники сейчас толкуют вот это изречение апостола, оно неверное. Откровение, глава 13. «И стал я на песке морском, и увидел выходящего из моря зверя с 7 головами и 10 рогами. На рогах его было 10 диадим, а на головах его имена богохульные». Здесь немножко тормозну. Послушайте, на головах была имена богохульные. Вот та власть, которая выйдет из моря, а по толкованию святых отцов, это антихрист, вот этот зверь, выходящий из моря, да, 7 головами и 10 рогами. На головах имена богохульные. О чем это говорит? Что сущность этой власти – это богохульство. Понимаете? А зверь, которого я видел, был подобен барсу. Ноги у него, как у медведя, а пасть у него, как пасть у льва. И дал ему дракон силу свою, и престол свой, и великую власть. Слышали? То есть дракон дал антихристу силу, престол и власть. Самое интересное, что вот здесь, вот когда этот зверь был описан в виде такого животного, подобен барсу, ноги, как у медведя, а пасть у него, как пасть у льва. У меня возникли неприятные ассоциации. Какого рода? Я не знаю. Вот есть вот по толкованию святых отцов, кто такой лев, кто такой барс, кто такой медведь. Медведь у одного из святых трактуется как, по-моему, персидское царство. Вот в последние времена, то есть это страны, которые в Персии. Вот. Но, вы знаете, вот если посмотреть на нашу современную символику, то под медведем подразумевается вообще-то Россия. И когда я смотрю, что происходит в России, как внедряется, наверное, вторая, а в некоторых случаях и первая страна в мире по темпам цифровизации, даже превосходит Китай по установке камер в некоторых местах, вот в Москве, например, там, вот, то у меня возникает такая ассоциация, зверь, который выходит из моря. И тут в России возникает, вот, строится такими темпами большими антихристовая система. Так вот я думаю, может быть, этот дракон, как бы, то есть антихрист, он, вот это царство звериное, оно будет опираться на Россию. То есть пока в настоящий момент я не вижу того, чтобы Россия стала именно противовес вот этому антихристовой системе, пока все происходит вот по этому сценарию. Значит, как мы видим здесь, антихристу дракон дал свою власть. То есть мы с вами понимаем, что она не может быть от Бога. И видел я, что одна из голов его как бы смертельно была ранена, но эта смертельная рана исцелела. И дивилась вся земля, следя за зверем, и поклонились дракону, который дал власть зверю. Слышали? То есть дракон дает власть антихристу, чтобы вся земля поклонилась сатане. Вот, я все думал, а как так? Дьявол, сатана, он же узурпировал власть. Он пытался узурпировать ее на небе, за что был изгнан архангелом Михаилом. Он узурпировал ее в аду, то есть, да, вот, как такая личность гордая, которая сосредоточила власть в своих руках, вдруг отдает ее человеку. Ну, есть какое-то унижение, на самом деле. Вот просто подумайте, да, падший ангел отдает свою власть, он же все-таки по составу своему ангел, да, ну, падший, понятно, но ангел, да, он по происхождению, и отдает персти земной свою власть. Какое унижение, как это так? В уме просто не укладывается. Вот, а оказывается, это делается только для того, то есть даже дьявол готов так себя, ну, я не знаю, правильно ли было сказать, смирить, да, чтобы ему поклонилась вся земля. Видите как? То есть вся борьба идет за людей на самом деле. Вдумайтесь в эти слова, чтобы вы поклонились, мы все поклонились вот этому дракону. Вот для чего все делается. Вот. И слушайте, что дальше. «И поклонились зверю, говоря, кто подобен зверю сему, и кто может сразиться с ним». То есть они вот величию этой власти, величию вот этого царства, нового мирового порядка, который возникнет, они не видят альтернативы на этой земле. Это те люди, которые поклонились, не видят, что может кто-то сопротивляться этому новому мировому порядку. Они ему поклонились. И не поклонятся только христиане, которые понимают, что альтернатива такая есть, это Царствие Божие.
Вот, оно не на этой земле, оно на небе. Вы слушайте дальше. «И даны были ему уста, говорящие гордо и богохульно», опять же, о богохульстве власти, да, «и дана ему власть действовать 42 месяца». То есть, опять же, дана ему власть действовать 42 месяца. И, конечно, Богом попущено это. Кто же тут говорит что-то? Но, тем не менее, нельзя сказать, что это власть от Бога. И вот далее я хотел бы вам толкование на эти стихи, вот потрясающие, вот с точки зрения, знаете, простоты объяснения вот этих слов, у Филарета, святителя Филарета Московского Дроздова. Мне они так понравились, знаете почему? Потому что вот в этих словах есть объяснение происхождения вообще всякого государства в мире. Я когда-то занимался чуть-чуть социологией, психологией, учился, да, и я помню, вот эти теории были происхождения государства, и была там такая теория общественного договора. Но она мне всегда казалась какой-то нелепой. Вот как будто бы жили какие-то люди, потом собрались вместе, вот, заключили какой-то договор между собой и стали жить в обществе, в таком государстве. Но смотря на действительность просто российскую, там вообще в мире, как все это происходит, понимаешь, что люди друг с другом договориться людям очень сложно. И чтобы при этом они какое-то стройное государство, какую-то структуру создали, вот тоже как-то, знаете, мне эта теория казалась натянутой. И здесь, но здесь вот Филарет Московский, он настолько все просто объясняет, я бы это назвал, вот это толкование на эту группу стихов к римлянам, да, с главы 13, я бы назвал ее истинной теорией происхождения государства, не теорией, даже практикой. Послушайте, что он говорит. Слово Божие возвещает христианам, а в лице их и всем народам, всему человечеству, несть власть, аще не от Бога, сущие же власти от Бога учинены суть. То есть он по-церковно-славянски цитирует. Благоговейному и беспристрастному изыскателю нетрудно дознать и разуметь, каким образом власть по учению Слова Божия происходит от Бога. То есть здесь вот как бы он говорит, понимаете, сейчас я немножко предварю, что от Бога это значит как бы о природе власти, то есть об ее истории, вот, то есть как она вообще произошла, от кого все это, этот порядок установился. Это не значит, что начальники не могут извратить смысл этой власти. Могут, в силу своей как бы человеческой природы, свободы воли. Начальники могут извратить, и она становится уже тогда не от Бога. Но сама по себе, вот именно происхождение, послушайте, как он четко объясняет. Откуда это множество людей, соединенных религией, законом, языком, обычаями, которые называют народом? Очевидно, что множество это народилось от некого меньшего племени, а племя произошло от семейства. Итак, в семействе, собственно, так называемом, лежат семена всего, что потом раскрылось и возросло в великом семействе, которое называют государством. Следственно, в семействе должно искать начатков и первого образца власти и подчинения, раскрывшийся потом в большом семействе, государстве. Именно Отец, который по естественному дару Божию имеет власть дать жизнь сыну и образовать его способности, есть первый властитель. Сын, который ни способности своих образовать, ни самую жизнь свою сохранить не может, без повиновения родителям и воспитателям, есть природно подвластный. Но как власть отца не сотворена самим отцом и не дарована ему сыном, а произошла вместе с человеком от того, кто сотворил человека, то и открывается, что глубочайший источник и высочайшее начало первой власти, а следственно и всякой последующей между человеками власти, есть в Боге, Творце человека. Из него, во-первых, по Слову Божию, всякое отечество на небесех и на земле именуется. К Ефесянам, глава 3, стих 15. Потом, когда сыны сынов разродились в народ и в народы, и из семейства возросло государство, необъятное для естественной власти Отца, Бог дал этой власти новый искусственный образ и новое имя в лице царя, и таким образом его премудростью цари царствуют. И далее, сколько бы ни продолжались и размножались народы, как бы ни изменялись государства, всегда посредством вседействующего промысла владеет Вышний царством человеческим. На мой взгляд, это не просто талантливое объяснение, это действительно Духом Святым сказано. Вот в одном абзаце, представьте, сколько социологи мечтали, думали, воображали, а как государства возникли на этой земле. Здесь Святой очень просто все объяснил в одном абзаце. Но я думаю, вы поняли, да, то есть все государства, которые сейчас есть, да, если посмотреть вглубь истории, мы понимаем, что человечество увеличивается, это даже говорят современные там
Вот сейчас 8 миллиардов, в начале 20 века там было там меньше там на несколько порядков, да, в средние века это были счет на сотни миллионов. То есть, если мы посмотрим вглубь истории, то количество населения уменьшается. Вот. И если мы в самые первые века там постепенно подойдем, то мы увидим, что народы, там не было народа, были племена, потом не было племен, были семейства такие, рода, да, а потом не было семейства, и мы придем так к Адаму и Еве. И мы увидим, что в первом семействе, да, власть как она, да, вот, то есть отца, она по природе власть, да, отца над сыном, вот. Но, тем не менее, то есть она природная власть. Откуда эта власть? То есть она произошла, эта власть, и не от отца, она произошла, эта власть от Бога. Вот, то есть Господь, сотворив человека, дав заповедь плодиться и размножаться, таким образом Он установил власть. То есть она природная, от Бога произошла эта власть. Вот так вот очень просто объясняет Филарет Московский о природе власти и объясняет, каким образом вот апостол, толкуя слова апостола, да, вот каким образом власть, нет власти, которая не от Бога. То есть, если посмотрим в корень, всякая власть, она действительно по своей природности, она от Бога, по своему происхождению. Но опять же повторюсь, это не значит, что ее нельзя извратить. То есть, начальники могут сделать так, вот, то есть подчиниться сами дьяволу, власти дьявола, и таким образом они сделают для нас невозможным, чтобы мы, православные христиане, подчинялись им. Вот. Далее давайте посмотрим игумена Филофея о том, что он говорит об электронных удостоверениях личности. Την ευχή σας, Γέροντα. Μάλιστα. Ήρθαμε επειδή έχει δημιουργηθεί μια σύγχυση και μια αγωνία, καλή αγωνία στον κόσμο. Είπε η κυβέρνηση και πάλι ότι από αρχές Σεπτεμβρίου θέλει να μας μοιράσει έναν προσωπικό αριθμό και όποιος δεν τον παίρνει δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα απολύτως. Θα βγει εκτός συστήματος. Ναι. Και έτσι πάνω σε αυτό θέλουμε να μας πείτε, γιατί μας ρωτάει ο κόσμος, να τον πάρουμε, να μην τον πάρουμε, τι απάντηση να δίνουμε. Σωστά. Έχετε δίκιο. Γι' αυτό τον Αγίον Πατέρα μου. Βλέπουμε, Πατέρα Βασίλειε, ότι έχουν όλα μια τάξη, όπως τα έχουν αυτοί. Με αυτόν τον τρόπο, τον διδακτορικό. Με τι τρόπο εκεί πέρα πίεσαν τον κόσμο να τον απατήσουν και εξαπάτησαν και την Εκκλησία μάλιστα για να τους υποστηρίξει. Φέρανε τα εμβόλια. Είδατε εκεί πέρα. Με τι σατανικό τρόπο εκεί πέρα τα επέβαλαν. Έκλεισαν τις εκκλησίες. Έκλεισαν τα πάντα. Πώς θα μεδοδεύουν αυτά οι σκοτεινές δυνάμεις, οι διεθνείς σκοτεινές δυνάμεις. Και πού αποσκοπούν όλα αυτά, ασφαλώς. Και θέλουν τώρα πάλι με αυτόν τον τρόπο, τον νέο αριθμό αυτός που είναι, που δεν ξέρουμε και καλά τι κρύβει μέσα μας, τι κρύβει μέσα του. Ναι. Και τι αποσκοπούν αυτοί να κάνουν, δίθεν για ευλόγους λόγους. Είναι κρυμμένο όμως αυτά. Πίσω κάτι άλλο είναι. Δεν νομίζω ότι είναι για κάτι καλό. Κρύβει δίθεν, αυτοί το καμουφλάρουν δίθεν ότι είναι για καλό. Ναι. Ξέρω εγώ τι θα κάνουμε τον νέο αριθμό, θα έχει κάποιες ευκολίες, αλλά πίσω κάτι κρύβει άλλο μας. Πιστεύετε ότι είναι ένα προστάδιο του σφραγίσματος? Ναι, προστάδιο του σφραγίσματος, διότι αυτοί σιγά σιγά ετοιμάζουν το έδαφος. Άρα στον κόσμο τι να λέμε που μας ρωτάει, να τον πάρουν ή να μην τον πάρουν? Είναι ένας... Εγώ θα έλεγα να μην το πάρουμε. Ναι. Η ταπεινή μου γνώμη είναι να μην το πάρουμε γιατί κάτι κρύβει. Δεν είναι ένας απλός χρηστικός αριθμός δηλαδή. Βέβαια, μα δεν μας το λένε και ξεκάθαρα. Ναι. Αυτοί που τα ετοιμάζουν αυτά. Τι είναι ακριβώς. Είναι καμουφλαρισμένο. Κρυμμένα στο βάθος. Αλλιώς το λένε και αλλιώς είναι. Ναι, Γέροντα. Όταν όμως μας λένε κάποιοι, έχω οικογένεια, έχω παιδιά, πρέπει να φάνε, πρέπει να σπουδάσουν. Εδώ θα φέρουν σε τέτοια δυσκολία τον κόσμο να τον εξαναγκάσουν δια πολλών ειδών.
Να μην μπορούν τα παιδιά να πάνε στο σχολείο, μπορούμε να πάμε στις εξετάσεις. Ναι. Να μπορούμε να ταξιδέψουμε. Να μπορούμε το παραμικρό να κάνουμε. Και από οικονομικής απόψεως. Άρα εκεί τι απαντάμε, πώς να το χειριστούμε. Μήπως ο κόσμος θα πρέπει να αισθανθεί, να προαισθανθεί τι κρύβουν αυτοί και πού αποσκοπούνε, ώστε να αμυνθεί ο κόσμος, να μην το πάρει. Να μην πάρει αυτό τον ενιαίο αριθμό που λένε. Πρέπει να δώσουν λεπτομερείς εξηγήσεις. Τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα. Ξέρουμε ότι αυτές οι εξηγήσεις δεν μπορούμε να τις πιστέψουμε όπως τις παρουσιάζουν. Ναι. Είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί και με ανησυχία μάλιστα. Βλέπουμε ότι μεθοδευμένα πράγματα τα μεθοδεύουν τόσο που τελικός σκοπός είναι βέβαια εκείνος. Ναι. Εσείς έχετε τη δυνατότητα να μιλήσετε στην Ιερά Κοινότητα, να πάρει κάποια επίσημη θέση. Εμείς σαν Ιερά Μονή, γιατί μας ρωτάνε σαν Ιερά Μονή θα κάνουμε ένα γράμμα μοναστηριακό, να το καταθέσουμε στην κοινότητα. Ναι. Ώστε να πούμε ότι εμείς σαν παρακαλούμε η κοινότητα να πάρει μέρος. Ναι. Για τον αριθμό αυτόν, αλλά ναι. Γιατί πραγματικά μας ανησυχεί πάρα πολύ. Και το Άγιο Όρος θα είναι, επιβάλλεται το περιβόλι της Παναγίας σε αυτά τα θέματα. Να είναι ευαισθητοποιημένο το Άγιο Όρος, η Ιερά Κοινότητα, η ευαισθητοποιημένη, ώστε γιατί περιμένει ο κόσμος. Ναι. Περιμένει ο κόσμος να ακούσει τη γνώμη του Αγίου Όρους. Δίνει πολύ μεγάλη σημασία. Ευχόμαστε ταπεινά και η Ιερά Σύνοδος να το κάνει. Όπως παλαιότερα με την κάρτα του πολίτη ενημέρωσε πάρα πολύ τότε η Ιερά Σύνοδος και η Ιερά Κοινότης, όλοι τότε πραγματικά σύσσωμοι. Ναι. Σύσσωμοι, αλλά και πόσες διαδηλώσεις δεν γίνανε μεγάλες τότε. Σε όλες τις πόλεις, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, κοσμοπλημμύρα. Να ρωτήσω επίσης, Γέροντα, λένε κάποιοι ότι αυτό το θέμα δεν έχει να κάνει με την πίστη μας, είναι καθαρά θέμα ελευθερίας. Αν θέλεις το παίρνεις, δεν θέλεις. Έτσι το θέτουνε. Μα έτσι το θέτουν καμουφλαρισμένο. Άρα είναι πονηρό αυτό. Μπορούν να το πούν όπως είναι. Ναι. Δεν περιμένουμε ότι θα το πούν όπως είναι. Ξέρουμε ότι θα το φέρουν με τέτοιο τρόπο. Άρα είναι θέμα πίστεως, καθαρά. Ναι. Έχει να κάνει με τη σωτηρία μας. Πρωτίστως είναι θέμα. Ναι. Θέμα πίστεως. Πρωτίστως φαίνεται ότι είναι θέμα πίστεως. Κάποιοι μας λένε ότι αυτά είναι θέματα της πολιτείας. Δεν έχει να κάνει με την Εκκλησία. Ναι, αλλά και το προηγούμενο της πολιτείας. Αλλά τι κρύβαν όμως. Ναι. Αυτό θα είναι ίσως πιο πολύ. Ναι. Γιατί αυτός ο νέος, ποιος θα τον χρησιμοποιήσει αυτόν τον ενιαίο αριθμό. Ναι. Μήπως κάποιος πιο μετά θα τον χρησιμοποιήσει. Λένε ότι θα τον ενσωματώσουν στην ταυτότητα και ότι θα είναι όλα σε ένα. Αυτό το έχετε ακούσει? Μακάρι να μπορεί να γίνει με διαφάνεια και κάποιοι ειδικοί να το καταλάβουν, να μας τα εξηγήσουν αυτά. Κάποιοι εξειδικευμένοι επιστήμονες που γνωρίζουν περισσότερα από εμάς να μας τα εξηγήσουν αυτά. Θεωρείτε ότι είναι ένας ύποπτος δηλαδή αριθμός? Ναι, εμείς επιφυλασσόμαστε. Ναι. Και φοβούμαστε. Και θεωρούμε ότι κάτι ύποπτο κρύβεται. Κάποια εναλλακτική λύση έχετε σε αυτούς που θα πούνε ότι εγώ όντως δεν θέλω να τον πάρω τον προσωπικό αριθμό? Νομίζω έτσι πρέπει. Πώς θα επιβιώσει αυτός ο άνθρωπος? Νομίζω ο λαός, εάν έχει το αισθητήριο της πίστεως
και το αισθητήριο ότι κάτι γίνεται πίσω και δεν έχει εμπιστοσύνη, να αποφύγει να το πάρει. Ναι, με τις όποιες συνέπειες. Και πιστεύω ότι θα το αναβάλουν τουλάχιστον, για πολύ θα πάνε πίσω. Νομίζω δεν είναι και έτοιμοι και τεχνικά ακόμα έτοιμοι. Ναι, ισχύει δεν αυτό. είναι γι' αυτό. Ισχύει αυτό, ναι. Δεν είναι και τεχνικά. Και μάλλον είναι και επιβαρημένο και οικονομικά αυτό. Ναι. Για να γίνει αυτή η τεχνική. Έχει σχέση με την ταυτότητα που λέει ο Άγιος Παΐσιος, έχει σχέση αυτός ο αριθμός? Όλα αυτά, ναι, κατά πολύ του με διαφορετικό τρόπο. Που είναι ενσωματωμένα τα πάντα μένα και δεν ξέρουμε τι γίνεται, τι κρύβεται. Ναι. Είναι το φακέλωμα που λέμε. Είναι αυτό που χρόνια τώρα. Άρα βρισκόμαστε κοντά στο σφράγισμα, θεωρείτε? Βλέπουμε τα σημεία των καιρών. Τα σημεία. Άρα, πώς να μην είμαστε ανήσυχοι και επιφυλακτικοί. Είμαι ένα ταπεινός άνθρωπος και εύχομαι να απαντήσουν φωτισμένοι και σοφοί άνθρωποι, εξειδικευμένοι σε αυτά, να φωτίσουν το θέμα, να μάθει ο λαός μας τι γίνεται. Αλλά πραγματικά φωτισμένοι άνθρωποι, να μπορέσουν να εισχωρήσουν μέσα στον πυρήνα του θέματος. Όχι να είναι μερικά κρυμμένα και καμουφραζισμένα. Δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Γέροντα, πολλοί λένε ότι επειδή η ταυτότητα σήμερα και με τον προσωπικό αριθμό αύριο που θα ενσωματωθεί σε κάποιο χρονικό διάστημα, επειδή δεν έχει το σφράγισμα, ότι μπορούμε να την πάρουμε και όταν έρθει το σφράγισμα θα το αρνηθούμε. Δεν έχει όμως την αποδοχή, τη δική μου... Εάν όμως, με συγχωρείτε, εάν ισχύει αυτό που έλεγε ο μακαριστός Άγιος Γέροντας Παΐσιος, ότι με την ταυτότητα, η ταυτότητα ταυτοποιεί τον εαυτό μας. Ναι. Εάν πάρουμε την οποιαδήποτε ταυτότητα που έχει μέσα, ξέρω τι έχει μέσα, τσίπ, τι έχει αυτά, έχει τον αντίκριστο αριθμό, ταυτίζουμε και τον εαυτό μας με αυτά. Ναι. Άρα, μπορεί να έχει ταυτότητα η οποία είναι ύποπτη και έχει μέσα τι έχει. Ναι. Ακόμα και αν δεν έχει, τουλάχιστον σε πρώτη φάση, το 666, με την αποδοχή τη δική μου να εισέλθω σε ένα αντίχρηστο σύστημα, αυτό δεν σημαίνει ότι αποδέχομαι όταν την παραλάβω ταυτότητα να εισέλθω σε ένα αντίχρηστο σύστημα και ας μην έχει ακόμα το 666, ας έρθει πιο μετά. Η Αποκάλυψη μας προειδοποιεί εδώ και 2.000 χρόνια. Μας προειδοποιεί τι έχει να έρθει για τον άνομο. Και λεπτομερώς μάλιστα μας ερωτεί τι πρόκειται να γίνει, τι πρόκειται να προηγηθεί. Και πατέρες, οικουμενικοί διδάσκαλοι, όπως Ανδρέας και Σαρίας και άλλοι που μιλήσανε για τα χρόνια εκείνα, εξηγήσανε τόσο λες και τα ζήσανε. Ευχόμαστε ταπεινά η ασπροσυνία και η χάρη του Κυρίου μας να φωτίσει Αγίους Ιεράρχας, την Ιερά Σύνοδο, εδώ πατέρες φωτισμένους, τα Αγιονύμ όρους και ιδιαίτερα την Ιερά Κοινότητα να αποφανθούν σε αυτά. Ικανούς πατέρες, ιεράρχες, φωτισμένους και αγωνιστάς και πατέρες στα Γιώργος και γενικά μοναχούς και μοναχές, να μπορέσουμε σαν λαός να δούμε τι γίνεται, σαν Ορθόδοξο λαός. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται στο εξωτερικό. Είναι και εκεί τόσο πολύ επιβεβλημένο αυτό. Σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν δώσει και την ταυτότητα και τον προσωπικό αριθμό. Μάλιστα. Σε άλλες έχουν έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Και εμείς οδεύουμε προς αυτή την κατεύθυνση.
Εμείς όμως εδώ είναι η κοιτίδα της Ορθοδοξίας η Ελλάδα. Και βλέπουμε ότι εδώ ο λαός αυτός έχει ανησυχίες. Και ξέρει μερικά πραγματάκια. Τι πρόκειται στους δύσκολους καιρούς να γίνει και τι έρχεται. Γιατί και τα σημεία των καιρών φαίνονται. Η αποστασία, η αμαρτία. Τώρα πρόσφατα οι νομοθεσίες αυτές που γίνανε. Αυτά. Τι είναι άλλο. Πού πάμε και πού οδηγούμαστε. Υπάρχει μια μεγάλη αποστασία δηλαδή. Πού οδηγούμαστε. Άρα κατευθείαν στα χρόνια εκείνα της Αποκαλύψεως. Μιλάνε από μόνο τους αυτά. Δείχνουν από μόνο τους. Μας τα δείχνει η χάρη του Θεού. Πιστεύετε ότι πνευματικά ο λαός είναι έτοιμος να απέχει από σήμερα με την άρνηση του προσωπικού αριθμού που βέβαια θα επιβληθεί. Θα αρνηθούμε τη χρήση του γιατί θα επιβληθεί έτσι κι αλλιώς ο αριθμός. Μα είδατε, εδώ και 40 χρόνια είχαν αρχίσει. Που ζούσε ο μακαριστός Γέροντας Παΐσιος, ο Γέροντας Πορφύριος και τόσες άλλες μορφές, ο Γέροντας Ιάκωβος, άλλοι φωτισμένοι εδώ στο Αγιώρος που σήμερα έχουν φύγει. Και το φέρανε τότε ήταν μεγάλη αντίδραση. Φοβερή αντίδραση. Και ξαναγκαστήκαν να πάνε πίσω. Πάλι με τις διάφορες κυβερνήσεις. Δοκιμάζουν την αντίσταση του λαού. Και βλέπουνε. Και όταν βλέπουν ότι πια εξασθένησε, αρχίσει αδιαφορία. Και τώρα νομίζω δεν έχει εκείνη την ετοιμότητα που είχαν τότε. Την εξεδέρκεια που είχαν τότε ο κόσμος. Και την εγρήγορση. Ναι, εγρήγορση αλλά και αντίληψη. Αντίληψη, ναι. Έχει λιγότερο γι' αυτό το πάνε αυτοί τώρα. Ότι είναι μάλλον καιρός. Τα πράγματα τους είναι περισσότερο εύκολα. Κάνε δοκιμές. Πόσες φορές. Κάτι έτσι γενικό να μας πείτε για να κλείσουμε. Θα αποσπέσουμε και θα καταφύγουμε στην εσπλαχνία του Κυρίου. Της Παναγίας μας. Των Αγίων μας. Ό,τι δεν θα γίνουν. Ναι. Αυτή τη στιγμή η Αποκάλυψη, το Ευαγγέλιο. Είναι προφητεμένο, δεν γίνεται. Αλλά πώς μπορεί περισσότερος κόσμος να είναι προετοιμασμένος. Ναι. Και περισσότερος κόσμος να μην δεχτεί τα πράγματα. Γιατί θα έρθει και το σφράγισμα, το τελικό, που σιγά σιγά το πάνε. Γιατί λέει και η Αποκάλυψη, θα πλανηθούν οι δυνατόν και οι εκλεκτοί τότε. Τι φοβερό πράγμα. Με τι τρόπο θα δελεάσουν τον κόσμο. Εξαπατήσουν τον κόσμο. Με τέτοιο τρόπο πανούργο. Ναι. Λοιπόν. Πού να μας φωτίσει το έλεος του Θεού να μην υποκύψουμε τότε. Όλοι μας. Και όσο πίσω τον λαό του Θεού να σταθεί ακράδαντος εκεί. Γιατί κατά μαθηματική ακρίβεια έρχονται αυτά. Αυτά έρχονται. Δείχνουν. Το δείχνει μόνο του. Να πάρουμε την ευχή σας. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ Γέροντα. Να εύχεστε να μας δίνει ο Θεός ναι, δύναμη, υπομονή.